Ũla waĩ ngavana wa kaũntĩ ya Ilovi, Mike Mbuvi Sonko, nĩwatũla mũtĩ embassy ya nthĩ ya Saudi Arabia vaa Kenya, kwa kĩla ũkwasya kana iyĩthĩĩtwe iyoosa kwa ũito syĩko sya amũika ma nthĩ ya Kenya ala methĩĩtwe maitiwa nĩ thayũ me nthĩ sya nza, na mũno mũno nthĩ sya Ũalavunĩ, vala wenda ambunge ma mbunge nene mose ĩtambya ya kũsukuma kũkwatĩkana kwa aki ya Kenya ala matiawa nĩ thayũ me mokonĩ ma mbosi syoo nza wa Kenya. Sonko aneenea kyathĩnĩ kya mathiko ma Benjamin Kioko Ndunda, ũla ũnatiiwe nĩ thayũ e nthĩ ya Dubai, nyũmba ĩla ũnekalaa yakwata mwaki. Mathiko ala me ngalĩko sya Masongaleni, kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi ya ũmĩlonĩ wa sua kaũntĩnĩ ya Makueni. Mũlei Mũlinge na maũvoo aa. Ayũya mũno kũnyamaa kũla mĩsyĩ ya andũ ala methĩĩtwe maitiwa nĩ thayũ nthĩ sya nza mũno Ũarabuni ĩthĩĩtwe ĩinyamaa kũkwata mĩĩ ya endwa moo, ngavana ũũ wa tene wa kaũntĩ ya Nairobi, Mike Mbuvi Sonko, nĩwatũla mũtĩ embassy sya nthĩ isu kwa kwĩthĩwa maithũkũma na kĩkono. Kuleta watu wetu wa Ukambani wengi sana kutoka Saudi Arabia. Wanaenda kutafuta kazi, wanarudi kwa coffins kama cargo. Kifo kama cha ndugu yetu Benja, tunajua ilikuwa ni accident. Lakini mimi nimefuatilia hii accident, isingetokea ama Benja asingekufa kama response ingelifanyika haraka upesi. Hata watu wangeshikana waweke mattress chini, Benja asingekufa hii kifo alikufa ya uchungu. Kwa hivyo hapo kuna kitu inaitwa criminal negligence. Mimi naomba familia, baada ya kuzika, sababu naelewa hii mambo ya kusaidia Wakenya wale wako ng'ambo, naelewa sheria za ng'ambo, nilikuwa governor, authorities za Dubai nazielewa, na mimi bado nilifuatilia kesi vile ilienda, kwa sababu the owner of the building kuna wakati alishikwa akarecord statement huko Dubai, na after technical investigation ilifanywa, makosa yalipatikana kwa ile nyumba. Ambassador ya Saudia hapa Kenya, hatuwezi kuwa na embassy hapa na watu wanatuulia watu wetu huko. Watafute solution ya hiyo problem, ama mimi nitamobilize Wakenya, tutafunga hiyo embassy ya Saudi Arabia. Mwĩĩ wa Sheila Nduku kuma wodinĩ o ĩĩ ya Masongaleni kaũntĩnĩ ya Makueni, ũla watiiwe nĩ thayũ mwei ũmwe mũvĩtu nthĩ ya Saudi Arabia, nĩ ũmwe katĩ wa mĩĩ ĩngĩ ĩla ĩthĩĩtwe ĩkwamĩte vala aki ya mĩsyĩ kumana na kĩkw'ũ kya syana syoo ĩtesaa kũkwatĩkana. Kĩvalũa kĩĩ Mike Sonko ĩkĩnenga abunge ma Kenya. Wakamba tunakufa sana huko Saudi Arabia. Kama huyu msichana wa Matungulu ameangushwa na tajiri wake from 10th floor akatupwa chini. Kwa hiyo mimi nataka vile wabunge, viongozi hapa Ukambani tumeshikana, Mutuse, Mheshimiwa Jessica na women rep. Watu wanaopata shida sana ni wanawake kule Saudi Arabia, wanatreatiwa kama wanyama. Na Mheshimiwa Mutuse, tafadhali, wewe sauti yako, Mheshimiwa Jessica, sauti zenu zinasikika. Nyinyi ndio mmekalia viti kwa sasa. Hiyo mambo naomba wabunge muangalilie, muiongelee ndani ya bunge, mtafutie watoto wetu justice, kwa sababu Wakenya wale wamekufa Saudi Arabia kufikia sasa wanazidi 1000. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũmbunge wa Kibwezi East Jessica Mbalu, ũla wĩvikĩte mathikonĩ aa ma Benjamin Kioko Ndunda, ũla ũnatiiwe nĩ thayũ kwĩsĩla mbanga ya mwaki nthĩ ya Dubai mweinĩ mũvĩtu. Wengine wanaenda huko kama house girls, wakienda kuhustle na wanateswa. Mwingine aliniambia, "Mheshimiwa, tafadhali tafuta vile nitafika nyumbani, nateswa huko." We will join our hands. Kama ni negligence, tupatiwe our rights. Na sana sana, but we cannot compensate our children. Hata ulipwe pesa ngapi, seriously, you cannot compensate. But compensation is compensation. Kama kuna negligence, that is the law. Mũtongoi TV kuma Katũlya Masongaleni Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.